Donc, Wa rahmatullahi wa barakatuh. D ning la sallam salma loogr poore yaoor fãa sẽn tigim taab kaane n ya wa naab sẽn da zẽk koɛɛg n da wilge association ZIPP wã tɩ b ra wa tɩ b tara kũuni n na n kõba. Yẽ loogr poore, tõnd président wã Abduraouf Pafadnam a paama kẽnnɛ sẽn yaa zãma n wʋk kẽnnɛ t'a yiis tõndo tɩ tõnd me wa kelge sẽn yaa to-to. Tõnd waoongame sabab ya woto tɩ dee tɩ d na zẽk koɛɛgã n wilg tẽngã taoor dãmbã t'a bãng t'a mengã sẽn ka wa wã yaa kẽnd la a paam yã t'a yiis tõndo tɩ d wa kelge koeesã sẽn yaa to-to sabab kõn wẽ la d waoongã. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Rahmatullahi taala wa barakatuh. Ningra mabita fãa sallam, ningr d baaba rãmb sallam, ningr d kẽem rãmb sallam. Bon, ne bũmb ning tõnd sẽn paam dũnã wã, ZIPP wã n paam dũnã wã, b pẽgda Wẽnde, pʋʋsda Wẽnd barka, la b pʋʋsd naabã bulg barka, naab poorẽ dãmba, ne b kẽem dãmba, la b yapa, la b kamba, la b yagense, d maanda b la doaaga. Wẽnd ZIPP wã yʋʋr yĩnga, bõe yĩnga b sɩd boolr lame, b sɩd da wa wa wogr n wa kãab n pʋlemdo tɩ b na n kõ la zĩiga kãab peels zʋk kaanne le wakat kõngo. Bãmb yaa rũnnã la b na n wa, beool b na n wa le wakat kõngo, b ka paam beoog n na n wa le rũnnã. Wẽnd pidsa pʋlemdã tɩ b zẽk b naoore ZIPP wã na poorẽ dãmba. Président yaa wa sẽn tʋg b kẽnga Angola le yaa bõe, yaa tõnd nebã sẽn be be passeport dãmbã yell yaa to yella yaa nomsg wʋsgo. Bon, tɩ bõnda boolba, kũsil la boolba tɩ b wa sõngba. Donc tɩ bãmb me kẽngẽ. Bon, le morã le be tɩ bãmb n na n lʋɩ bãmb taoore. Bon, n wa, donc bãmb tõnd me pʋga bãmba n waabo. Donc sẽn sɩd wa wã paama zĩigã. Bon, pʋʋsda barka, pʋʋsda naab na poorẽ dãmb barka. La beelame tɩ b sã n wa, bon, sebr la b tog n maale tɩ b bãnge tɩ bãmb sɩd paama sebra, bãmb sɩd paama zĩigã. Le wakat kõngo naaba ne nin-kẽems ninga sẽn kõb zĩigã wa neba tãabo bɩ neba wãna no-pɛɛs rãmba tɩ b rɩgs limoyã la b malge. Wakat kõngo bãmb me na n ges no-kẽnd ninga bãmb me sẽn na n tɩ mals b sɛba kɔa. Ka rɩ sã yetɩ b kõb la zĩiga tɩ ka ãe n kõ. Donc yẽ me yaa bõnd kɔa le Wẽnd yolsame nin-kẽemse naab kõome nin-kẽeme. Bala zĩig ninga ned n kood be wa ba naabã so-tẽeg neb n kood beene, bãmb rãmbã me sã yaa dakɔɔre tɩ naab yaa dakɔɔre yella pidame kɔa. Wakat kõngo b sãn paam bãmb rãmbã wa nebã wãn sɛba, bon, pɛɛs rãmba, bon, tɩ b ning gʋlse. Wakat kõ bãmb me tɩ wilg b taoor soabã. Bon, sɛb ning bãmb me sẽn na n pʋgẽ n malse, bãmb me pʋgd n malsame tɩ b sũur yaa noogo, pʋʋsdɩ la wʋsgo, b maane la doose goam n yaa wʋsgo le n tʋma soabã ka mis goam kɔa. Donc wakat kõngo.